Bayanu dawa'in nafi'ahi fi huduril qalbi. Ini menyatakan obat yang mujarab pada hadir hati. Di likot modal utama untuk padum-padum peukara nam boh nyang beuna dari awai sampai akhé seumayang adalah hudur kalbu. Nyang laén geuteuk keudroe. Uroe nyoe geuneuk jok resep sebagai ubat yang bisa mendatangkan hudur hati dalam seumayang. Ketahui olehmu bahwa sungguh seseorang yang beriman tidak boleh tidak bahwa ada ia itu membesarkan bagi Allah Azza wa Jalla. Yang namanya ureuëng mukmin lam até geuhnyan hana nyang rayeuk yang berhak ditakzim melainkan Allah. Wa khaifan min wa rajian lah wa mustahiyan. Takzim, takut, harap. Takut daripada Allah, harap bagi Allah, malu daripada taksirnya seseorang. Ya, tabarun yang dimaneuk daripada hudurul qalbi. Nyoe ka geubalek uroe nyoe. Untuk menghasilkan hudurul qalbi, beuna khauf, raja, malu. Maka tidak terlepas ianya mukmin daripada ini beberapa hal sesudah imannya. Fondasi pun iman. Ka lheueh na iman, kombinasi khauf, raja, malu. Nyan baru untuk iteubiet hudurul qalbi. Walaupun adalah kekuatan ini hal dengan kadar kekuatan yakinnya seseorang. Dumna teuga khauf, raja, malu, tergantung kepada kekuatan keyakinan terhadap Allah. Ya, nur yakin gét terpancar, hal nyang peuet boh nyoe kamal, khauf, raja, malu, hudur hati. Maka bermula terlepasnya keyakinan adakala seseorang, terlepasnya seseorang daripadanya ahwal dalam seumayang, hana khauf, hana raja, hana perasaan malu, tidak ada sebab baginya terlepas kecuali meusimpreue pikiran dan meubagi-bagi gurisan dalam hati dan jauh hati daripada munajah dan lalai daripada sembahyang. Saboh-saboh nyang geutarék penyebab geutanyoe lam seumayang hana ahwal nyang lhèe boh nyoe, nyang dari sumber nyan nanti iteubiet hudurul qalbi, pikiran hana bulat, gurisan hati le that ho meubagi-bagi, tingat keunoe, tingat keudeh. Nyang paléh syaitan di luwa seumayang hana ibeugaru. Meutaéh teungeut keudroe, hana pikiran sapeue. Dak meudeh inan. Óh lam seumayang ka trok. Teumasok salah satu cara ipeugadôh geutanyoe, ipeusakét ié ngon ék watée lam seumayang. Bunoe ka tameukeumah, tamanoe, taduek ateueh teumpat duek lam WC hana, ié hana, ék tan. Lheueh tatueng seumayang, tasôk bajée-bajée, taseumayang, ka trok. Nyan nyang mangat adak meudeuh takalon tagileu. Cuma untuk peugah mana dih taksim khatir. Macam ipeuleumah lam pikeran. Jauh hati nyan otomatis laju, ka meusimpreue pikeran, até han bulat lé untuk meunajah. Atau até ka laloe daripada seumayang. Dan tidak melalaikan daripada sembahyang kecuali gurisan hati yang datang dan membimbangkan. Nyan tukang peulaloe seumayang tanyoe. Na gurisan dalam até nyang teuka keudroe. Ha, nyan deungon gurisan nyan bimbang geutanyoe, hana lé fokus kepada seumayang. Maka bermula obat pada peuhadhir hati, dianya obat itu menolak demikian segala gurisan dalam hati. Peugadôh nyan ilée. Hudur hati datang dudoe, meunyoe ka gadôh khawatir. Khawatir ghaflah. Khawatir yang syaghilah, peugadôh nyan. Dan tidak terdafa sesuatu kecuali dengan dafa sebabnya sesuatu. Baru item gadôh khawatir payah cari punca ilée. Lagée ureuëng leuet naleueng. Meunyoe hana tatu'oh tarek, putôh. Nyang peureulée ukeue-ukeue beuteuleuet. Ya, jadi payah seutôt ho jak ukeue. Nyoe surah ureuëng leuet naleueng keuna keu kireuh-kireuh tanoh ilée bacut. Meunyoe langsong taleuet lalu putôh, takireuh tanoh bacut, na mudah iteungoh ukeue. Nyoe kaji ilée teuh penyebab. Tatulak khawatir adalah dengan cara tapinah penyebab. Maka hendak dimaklumkan sebabnya dan sebab datang seluruh khawatir. Rukon. Payah takheun titik. Fal tu'lam sababuhu, titik. Maka hendak diketahui akan penyebabnya khawatir. Dan bermula sebab datang khawatir itu, adakala bahwa na ianya penyebab itu urusan di luar hati, ataupun satu pekerjaan pada zatnya, ataupun satu pekerjaan pada zatnya, pekerjaan itu merupakan pekerjaan batin. Saboh luwa, saboh dalam. Penyebab terjadi khawatir ada pengaruh dari luar, luar negeri, ya. Ada pengaruh dari dalam negeri. Adapun bermula yang di luar, maka barang yang mengatuk ia akan pendengaran. Nyang troh di luwa, itamong rot punyueng. Na loghat geuleunyueng. Nyang peue Pidie biasa nyan. Na nyang loghat keupinyueng. Nyang bandua jareueng tadeungoe, meunyoe kamoe Aceh Utara, punyueng. Datang dari luar jalur jih punyueng. Ataupun nampak bagi pandangan mata. Ha, ka dua aurat. Maka khusus demikian yang datang rot punyueng dan rot mata kadang-kadang menyambar akan cita-cita yang kana dalam hati. Isama cita-cita ka bulat lam até taneuk seumayang, munajah deungon Allah. Cen-cen. Nah, bahasa Aceh, cen-cen. Nyan keuh sambar icok lé nyang datang rot peundengaran bacut, lé nyang datang rot peunglihatan bacut. Ka ipeupeue. Yakhtatifu nyan lagée kleueng cok aneuëk manok. Igampét, ireugam laju ngon gukée, ipeupeue ka meusimpreue pikeran. Sehingga mengikuti ianya pendengaran dan penglihatan akan dianya atra nyang ka disama bunoe. Nyoe, yattabi, ya, wa yansarifu fi. Dan berpaling ia seseorang padanya cita-cita nyang ka disama bunoe, peuseutôt lagée ureuëng kalon aneuëk manok nyang ka icok ikleueng bunoe. Paléng-paléng nyang mantong toe geuriyeue. Ya, ka na bahasa Aceh lom. Geuriyeue, riyeue nyan heuk-heuk ubé raya. Peue-peue nyang jeuet kheun laju keu kleueng. Kleueng teunang mantong jih. Hana ipupée, ka na lom bahasa Aceh. Hana ipupée. Ka ipeupeue. Summa tanjarru minhul fikru ila ghairi. Kemudian meuhue daripada nya disama cita-cita tanyoe ka bulat taneuk seumayang, ka sama bunoe. Meuhue lom fikrah, ya. Dan pikir geutanyoe ka meuseutôt keudeh. Diseutôt cita-cita nyang ka disama lé pendengaran dan penglihatan. Wa yatasalsalu, meuhue daripadanya oleh daya pikir kepada lainnya. Dan meuhue ju tasalsul lagée rène tapui, hana habéh-habéh. Lheueh saboh, saboh, lheueh saboh, saboh, hingga wa qila terakhir di Ulée Lheue. Karena jameun tapui ujong jih Ulée Lheue, nyan ék kapai jak Sabang, curong ié ngon raga. Rumpung. Rumpung jameun hana rumoh sakét iba. Iba u Sabang, ijok raga, iduek tu icurong ié. Bak pike-pike, hék icurong hana roro boleh keudroe. Aléh na keujadian, aléh hana, nyang ka jeuet keu saboh masal. Jameun asai na ureuëng hana beureh, kirém Sabang untuk curong ié ngon raga. Dan adalah penglihatan itu penyebab bagi iftikar, afkar. Absar penyebab bagi iftikar. Meusimpreue, ya. Iftikar nyan meusimpreue pikeran. Penyebab jih pandangan mata, karena rot nan itamong putra bunur khawatir, amran. Amran kharij, na nyang rot sama, na nyang rot basar. Geucok saboh ilée, absar itu penyebab bagi iftikar, yaitu meugrak pikeran geutanyoe kepada nyang kon atau nyang tatuju phon. Kemudian jadilah sebahagian demikian pikiran nyang ka meuhue luwa sebab bagi ba'at nyang laén. Nyang geukheun meuhue, sebab phon takalon sesuatu, tadeungoe sesuatu. Jicok himmah geutanyoe nyang ka teukat bulat untuk munajah ngon Allah lam seumayang, ka limé laén, limé lé pandangan bacut, limé lé peundengaran bacut. Nyan bacut sapo. Nyan sebab-sebab nyang laén meurumpok taloe jalan, jipakat aju lagée ureuëng pakat jak bak mulod nah. Kong geujak limong, dudoe 30 trok tadi. Karena meurumpok taloe jalan. Dan sidroe ureuëng nyang teuga niat dan tinggi himmah, nyoe fokus gobnyan brat untuk munajah dalam seumayang. Niet teuga, cita-cita tinggi, tidak sanggup dipeulalai akannya oleh barang yang terjadi di atas panca inderanya. Ya, bunoe soe peungaruh sama' dan basar nyang geutanyoe biasa. Ureuëng nyang ka teuga niat dan cita-cita, hai mata geubleuk lagée geutanyoe bleuk lam seumayang. Punyueng pih hana geuculok gapeuh adalah. Tapi tidak bisa dipengaruh oleh sesuatu yang datang rot nan. Dan tetapi ureuëng laén tanyoe tidak boleh tidak bahwa teribri dengannya hawas oleh pikirannya. Terpengaruh meunyoe tanyoe, peue nyang taeu bisa terpengaruh pikiran, peue nyang tadeungoe bisa terpengaruh pikiran. Nyang keujeuet na, enteuk kadang meurumpok dan hana meurumpok dak peugah laju ilée, nak lalée teubacut dan hana terganggu ureuëng deungoe. Silakan lanjut. Sidroe teungku geuseumayang. Aneuëk miet karu, ureuëng gabuek keudeh bak geupeuiem aneuëk miet, bék meuganggu teungku seumayang. Lheueh geuseumayang, geupeugah, "Ikah bék karu-karu, watée lôn seumayang ka peuseungab aneuëk miet." Aneuëk miet bah meunan keudeh, peue nyang ipeugah, ipeugah. Karu ka geukaru, karena lôn teungoh fokus menghadap kepada Allah. Hana teupeu nyang aneuëk miet karu. Nyan keuh atra bunoe yati. Nyan yub atra tanyoe. Lagée wajéb. Meunyoe tanyoe nyang dhaif, lagée wajéb, la budda nyan keunoe wajéb. Han jeuet han. Meusimpreue deungon seubab hawas. Hawas bunoe penglihatan, pendengaran, icuti teuleugok kon hawas nyan, pikiran. Mungkin meunyoe icuti di teungoh seumayang, udeb silét laju. Meunyoe na silét, meunyoe hana silét, leubeh bahaya lom. Tangkah siribée. Keu Wa ilajuhu, nyan keu geutanyoe nyang laén nyoe, nyang gara-gara hawas, penglihatan, pendengaran, dan sebagainya, disebut inoe dua boh. Hawas limong kan? Hawasil khamsi, pat roh? Matan sulam. Bak ujong ni kan. Hawasil khamsi. Aja sini. Nah, tinggal bak ujong. Koh ini segala sebab. Bék meusimpreue pikiran, koh penyebab bunoe. Itu nyang gohlom habéh geupeugah. Baru dari luar, gohlom dari dalam. Ialah berarti tacari teumpat watée taseumayang di geutanyoe nyang bék deuh sapeue. Nyang ilée phon. Sehingga meunyoe ka teubiasa, hana peue adak deuh, hana memberi bekas lé. Jadi, han jeuet taseumayang lam kawan ramé, ya, karena alasan untuk hana berjamaah. Karena meunyoe tapét, makruh. Nyoe teumpat tapi tertutup. Han deuh sapeue luwa. Oleh meunyoe mungkin tapeugah peredam suara. Suara tidak bisa masuk, mata pih han deuh kalon sapeue, nyan phon ilée. Bian peue nyan? Ya'addu, ya'addu basara. Oh, geuyue pét laju. Ka hana leudai peugah rumoh lé. Dhammah in. Ya, ya'addu, ya, dhammah in. Pét mata watée seumayang. Ka teutôp saboh ilée. Hana teusaboh. Oh, nyang keudua, saudara tanya. Atau sembahyang dalam kamar yang gelap. Dalam kamar, meunyoe na lampu peuleuen. Ya, meunyoe ka kama nyan pakai peue nyan gorden, gorden. Gorden. Hana gét lé cit, ka lalo. Jadi payah peugét kama beuton mandum, cèt putéh. Au la yatruku baina yadayhi ma yusyghilu hissah, ya. Hissahu. Ya. Ataupun bèk itinggai ia seseorang di hadapan watée seumayang barang yang membimbang ia akan panca indera. Bèk na ikeue sesuatu yang lalo penglihatan. Nyan keuh ka cocok pat lôn peugah droe. Ipakai gamba Ka'bah, gamba Masjidil Haram, Masjid Nabawi, ya. Ikeue, rukuk, ya. Nyang keramik pih warna-warni. Meutimpeue pikiran. Adak tateukui sabe nyang taseumayang taeu bak teumpat sujud tiga-tiga kan, uji ukeue kan. Buka saleh teuta. Meunyoe ureueng saleh, hana masalah lagèe bunoe. Adak na ikeue pih hana, kontak lam batin gobnyan lagèe hana wujud kalau adam. Ya, ureueng nyan bicara ad-dhaif. Tanyoe dalam. Dan mendekatkan diri daripada dinding ketika salatnya, sehingga tidak ada kesempatan jarak pandangnya. Maka toe geumeuntéh dada, ada sebuah kan? Nyan bintéh jameun. Nyan bintéh jinoe, jinoe ka paloe lom. Ai peulalo. Nyan penyebab jih nyan keuh. Imum syik lalo sidroe. Waki imum syik pih sidroe, kana dua. Lalo 50 pemborong yang ingin peugöt masjid lagèe nyan jih. Jipeumanyang teumpat dayah imum. Nyan ara meuné kheun ureueng tuha nyang ka teujadi di lapangan. Peumanyang teumpat dayah imum. Watèe tabeuet geutanyoe lam kitab, makruh. Nyang peugah makruh sidroe imum syik ngon waki imum syik. Laén pemborong mandum. Lheuh pat ikalon na teumpat-teumpat laén bak ijak-jak ikalon igob ipeumanyang ikheun. Keupeue igob? Nyang geuyue lé agama kiban. Ka hana muphom. Lalu lah teungku imum syik. That geumeukruh, hai bilé keu imum syik. Ipeuék ureueng laén paleng parah lom teuk. Dan memelihara diri daripada seumayang di ateueh jalan. Ha, bak jalan na seumayang. Lewat moto, lewat Honda, macam. Lewat limo, limo roh jih. Dan pada tempat-tempat yang kalon, na salah lôn, mangkusah, na ukiran, masbughah. Masbughah, masnu'ah, yang dibikinkan sengaja. Dan ateueh tika nyang masbughah, ya, jinoe sajadah. Bloe lom. Aleue seumeujid granit ka ipeugah. Padum lah, 500 ineuk. 500 peue? Rupiah peue ribèe? Han mada, leueng lom. Nyan ileueng pih ata apak. Ban tasujud keunan ka beureusin. Hantom ieu. Nyoe tamè keudroe, ka ateueh gleh bacut. Rot gleh mantong. Nan na gamba, gamba Ka'bah di inan kan. Macam inoe ka hana lé Ka'bah kadang-kadang, nyang penting gamba, nyang beuputéh hana, polos putéh hana. Dan lôn rasa hana peue teuh amé. Meunyoe barô kon meuseujid geutanyoe nyan jeuet, bék sakét dhoe tu watée tasujud. Nyang gét cit bah meunan, na itam dhoe bacut. Na meuri peue nyan, JT. Jamaah tabalek. Farsy masbughah. Tikar yang warna-warni, dicelupkan warna-warni. Dan karena demikian adalah orang yang beribadat secara sempurna, alih al, lil kamal. Hana geupeutuléh, hana payah geutuléh lé. Muta'abbidunal kamiluna. Orang beribadat yang sempurna. Beribadat mereka itu dalam kamar yang kecil lagi gelap. Peue nyan? Luasnya kadar sujud. Ubé paih sujud luwah. Deueng sujud. Nyan ék. Padub? Lhèe ha. Ha? Lhèe ha. Ubé paih sujud. Nyang meujeungeut bacut ka umpok bintéh. Keupeue? Supaya adalah demikian seumayang lam kamar kecil dan gelap, ajma' lil hammi, terfokus cita-cita kepada ibadat, hana meutimpeue. Dan bermula nyang aqwiya, nyang kon teuga boh sapai. Ureuëng ibadat nyang ka tingkat tinggi. Keunan lawan laéh bunoe. Nyan ureuëng ibadat laéh. Geuusaha kamar nyang ubit seupôt. Ureuëng nyang ka teuga bacut posisi ibadat geuhnyan adalah mereka itu menghadiri oleh mereka itu akan masjid dan geupet oleh mereka itu akan mata. Dan tidak dilewati dengan mata akan tempat sujud. Hana geuusaha. Sehingga keunan geupeugah dikét ureuëng rot wie rot uneuen hana geuteupeue. Nyan ureuëng nyang aqwiya. Dan menganggap oleh mereka itu akan sempurna sembahyang pada bahwa, oh, nyoe kanan. Tidak mengenal mereka itu siman atas kanan dan kiri mereka itu. Ubé tatusoe rot wie rot uneuen nyan baru sempurna sembahyang. Geutanyoe kon ban saboh seuh tatusoe. Hai seuh ubit imong droe. Dan adalah Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Untuk Umar dan ibnunya tidak pernah menaruh pada tempat sembahyang akan peue, mushaf, saifan, mushaf dan tidak pedang kecuali mencabut ia akannya. Na model peuduek Quran ateueh haleue keunan. Geucok geupinah ilée. Nyang tanyoe kon tiep malée tu roh nyan tho roh trok nyang meubloh ateueh Quran. Karena awak tanyoe lheueh beuet jak buka puasa lé. Itôb nyan kitab dan Quran jih deungon musala. Tho tamu watée nyan. Geujak aju, meubloh aju watée nyan mantong. Geupike lé geuh nyan, karena hana tho jak peugah, hana teupeue geuh nyan awak geutanyoe ka lheueh beuet nyan, ka itreun jak buka puasa. Pike lagée nyan adab kitab Quran ateueh haleue aju. Padahai kon ateueh haleue, kon ateueh sajadah, ka itôb ngon sajadah. Nyoe kon cit ateueh haleue. Ibnu Umar watée geuneuk seumayang geu-eu Quran ateueh haleue ipeuduek, nyan geucok pinah ilée. Nyan pulom, peudeueng. Peudeueng, itik-tik. Karena peudeueng-peudeueng ureuëng jameun nyan na tulisan-tulisan syahadat macam-macam inan. Meutiek inan ateueh haleue. Cok geupinah. Dan kitab. Na kitab. Na. Kitaban ila mahah. Kitab. Bunoe Quran nyoe kitab. Meupeuduek-peuduek bak bintéh teumpat seumayang. Nyan meunyoe mahahu ka geusampoe kitab, nyan ka hék teutan. Wa fi naskhatin nahahu azalahu, pinah cit. Nyang keupeue? Supaya khatir gobnyan teuk hana lé teuingat keu Quran meutiek ateueh aleue, peudeueng hinan meupeuduek, kitab meurôh-rôh bak bintéh. Ka fokus untuk seumayang. Nyan ka habéh nyan. Asbab zahir untuk bék neusimpreue pikiran. Dan adapun bermula penyebab batinah, maka dianya itu sangat kuat untuk memberi bekas dalam até geutanyoe untuk hana fokus keu seumayang. Karena sidroe ureuëng nyang meucabeueng deungon nyan ureuëng oleh segala cita-cita dalam alue donya, tidak tersimpan pikirannya pada fan yang satu, bahkan senantiasa terbang pikiran daripada satu sisi kepada sisi yang lain. Dan pit mata tidak terkaya ia pit mata akannya seseorang. Makna han terkaya, han hasil untuk tulak ata bunoe. Karena bagi geutanyoe ngon tablet gét deuh watée tapé. Nyoe kan? Meunyoe ngon tablet nyang padek-padek nyan, han deuh watée tapé beusôt. Nyang keujeuet layu rot ni. Jadi, pengaruh rot batin untuk meusimpreue pikiran nyang leubeh parah daripada pengaruh dari luar bunoe. Karena meunyoe geutanyoe le that peue tapike lam udeb donya nyoe, nyan hana cara, hana mungken tasimpan pikiran geutanyoe pada satu bab, satu fan, satu arah. Sabe ipe keunoe keudeh. Nyang gohlom taseumayang. Peulom watée ka taseumayang, kana ureuëng keurija laén. Pak Syekh, bèk tuwoe keuseumpatan untuk bèk sempurna seumayang. Nyoe luwa seumayang lagée nyan. Oh, taseumayang, hai, tapeusaho ata nyang meusimpreue bunoe. Bahkan adak tapét lagée bak bunoe, gét deuh, le deuh deungon hana deuh. Karena bahwa sungguh barang yang terjadi dalam hati daripada sebelum salat itu ka meumada untuk bimbang. Ata nyang na lam até geutanyoe, yoh gohlom tatamong lam seumayang, ka seb nyan mantong. Adak hana itamah laén, ka seb nyan mantong. Soe peukaru seumayang tanyoe. Fahadza tariquhu ay yuraddun nafsu qahran ila fahmi ma yaqra'u fi salah. Maka bermula ini, ata nyang dari batin bunoe kan sukar untuk tapeuubat, asyaddu bunoe. Kiban cara? Caranya peuubat itu bahwa dikembalikan nafsu secara paksa kepada memahami barang yang dibaca ia seseorang akannya barang dalam sembahyang. Nyan cara peuubat. Paksa nafsu geutanyoe bèk lé ingat sapeue, ingat paham makna nyang tabaca. Paham, kon seukeudar ingat. Berarti meunyoe paham makna murad, kon makna lafaz. Payah tabeuet ilèe. Makna tabeuet. Puh, hana teupeue makna. Dan dipeubimbang ia seseorang akan hati dengannya paham daripada lainnya paham. Dan Menolong akan seseorang di ateueh demikian paham bahwa siap sedia ia seseorang baginya sebelum takbiratul ihram. Ya, payah, payah. Tateueng ilée siat. Bék ban trok keunan tateukeubi laju. Hana lom tapeugét persiapan. Peugét persiapan sebelum takbiratul ihram. Pakiban tapeugét persiapan dengan bahwa dikebaru ia atas dirinya akan ingat akhirat. Nyoe bunoe kon hana teuingat keu akhirat, tifokus ilée siat, teuingat keu akhirat nyang gohlom teukeubie dan bahaya berdiri di hadapan Allah Subhanahu. Kiranya Allah geukalon. Ban saboh nyan, pikiran tanyoe ijak di geukalon dan mengosongkan hatinya sebelum tahrim dengan sembahyang daripada barang yang dipeususah ia barang akannya seseorang. Pinah peue-peue nyang jeuet keu susah. Ha, lheueh nyan yang maka jangan ditinggalkan bagi dirinya akan satu kebimbangan yang berpaling kepadanya kebimbangan oleh perasaan hatinya. Peuhabéh nyang keu jeuet deuk geupajoh bu ilée. Pulo sakét iek, sakét ék, geuselesaikan nyan ilée. Ya. Bék na sesuatu nyang jeuet keu syughul. Selesaikan mandum. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi Utsman bin Abi Syaibah. Bahwa sunggoh lôn, tuwoe lôn bahwa lôn kheun bagi gata, hai Utsman, akan taqtiyat, taqtiyah, tutup. Bahwa sunggoh lôn, tuwoe lôn bahwa lôn kheun bagi gata, hai Utsman, bahwa tatôb kanan nyang na dalam bét. Karena sesungguhnya pekerjaan tidak pantas bahwa ada dalam bait sesuatu yang membimbang ia akan manusia daripada sembahyang mereka itu. Adak meudeh watée geuneuk seumayang, geuyue tôb kanak-kanak peue-peue nyang na bék jak grup lemi, ya. Nyoe meunyoe bait makna rumoh, meunyoe bait makna Baitullah, laén lom. Tacok rumoh nyoe geutanyoe mantong. Jadi, keuneuk seumayang, bak dapu beureh nyan, terutama ureueng inong, ya. Di teungoh geuseumayang ka igru eungkôt limi, ya. Ka ipuplueng eungkôt panggang. Teuleuweuet tanpa sadar roh geulet mi, ya. Padahai ka geuseumayang. Ya, nyan contoh untuk menyelesaikan seluruh kebimbangan yang akan terjadi nanti dalam seumayang. Urusan beubeureh lé. Misalnya plastik kan, carông mi jibeu kan? Sangé plastik, kan phui. Iklok aju bak binéh, kan beu, iculok ulée dalam, ikeureuja aju i. Kan meukurong jih dalam, kan mangat that keureuja na soe kalon kan? Ureueng inong lé seumayang bak geubeu, sangé ka habéh. Mi nyang na tinggai dalam, ka teungeut di katro. Allah, berarti meunyoe sangé plastik payah geunteun. Nyang keujeuet beuna pha geulungku i rumoh. Inoe hana teupeu na nyang i rumoh lé. Ka model cukéh-cukéh mantong, ya. Nyang jameun na pha geulungku nyang geuhon. Tapeuduek ateueh nyan. Ka, hai beu lé mi. Karena mi na di ikot nyan penataran. Galak gesek tabi mi. Tapi ke mi bangai dia. Nyang keuh hana teutu'oh peutimang meunyoe mi. Tapeubiasa tatiek nyan sisa makanan teungoh tapajoh bu, nyan teungoh ya lakée lom. Jadi, nyoe ka kuliah keu mi tu, ha. Harus na satu tempat nyang tabi makanan lagi. Dan nyang gét beuawai keu jih, bék jak peukaru tanyoe. Keuneuk pajoh bu, pat ka taato teumpat bi makanan keu mi. Nyang keunan jak boh, peue-peue nyang taboh. Jadi jih Lheueh troe baru ijak bak tanyoe pajoh bu. Hana karu lé. Hai ka troe na karu lom. Lagèe aneuk miet cit. Ka lheueh tabi bu aneuk miet ka troe, ka jak meu'en tapajoh teuk bu tanyoe baru aman. Meuhai jak duek geuniréng nyoe lah rapat aneuk lhèe. Pajan taat keudroe teuh. Lhèe boh geuniréng kaya ha. Susah. Miong. Tabeuh hana peue tabeuh. Dua uroe, ka trok gisa lom. Lhèe uroe jak. Malah dua ureueng hana cocok. Keupeue tabi keumie, ih, mita keudroe. Ka keuh sidroe seupôt, eng, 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 eng. Nyoe, peue nyoe, ya. Teumasok tôb kanan. Bèk na sesuatu yang bimbang. Maka ini, itu cara untuk menenteramkan pikiran. Maka jika ada ianya seseorang han item tentram gelombang pikirannya dengan ini obat yang sanggup menenteramkan. Menurut kajian Imam Ghazali, atra nyang geupeugah bunoe kon, nyang mungken tanyoe ban lheueh tabaca ka hana tateupeue lé. Hai, tanyoe ban tabaca. Hana tateupeue lé. Teungoh-teungoh tadeungoe peue tateupeue. Ka seb geupike lé Imam Ghazali nyang ka geupeugah bunoe kon jeuet keu ubat. Teukeudi han item. Fala yunjihi illal musahhil. Nyoe. Ya. Allazi yaqma'u madatata min a'maqil uruq. Maka tidak memberi kemenangan akannya seseorang kecuali ubat tirek peue? Mukrim, mushil, ismun liddawa. Satu jenis obat yang dipeuciret dengan segera. Nyan bak surah ureueng ka kreueh lam pruet nah. Yoh beuet lôn na lôn deungoe ureueng marit garam Inggréh lé. Nyan ureueng nyang ka na peunyakét lam pruet, geupajoh nyan dipupo-pupo nyang na lam pruet teubiet u luwa. Nyoe meunan cit. Ubat nyoe ubat jih han keumah, mita ubat tirek na ipupo-pupo nyang na cit. Mushil. Ismun liddawa alladzi yushilul akhlat bisur'ah. Ubena campuran makanan nyang na lam pruet, siat sagai ipeusaho jih itulak u luwa ka seuleusai. Illal mushil alladzi yaqma'u madatata, kecuali ubat tirek yang dipalu, dipéh akan seluruh resep penyakit daripada sedalam-dalam urat. Ipeuhabéh laju nyan. Penyakit rata urat itulak u luwa sigoe. Payah cok resep ilée, ya. Garam Inggréh. Ubat jameun. Hinoe teuh, ya, jih mushil bunoe untuk peuciret. Meunyoe ipeukaru lam seumayang, pane jih ubat tirek tadi. Ka pungo teuh. Wa huwa, dianya mushil di sinoe nyang irôn peunyakét mandum, bahwa memperhati ia seseorang pada seluruh pekerjaan yang dapat memalingkan, membimbangkan baginya seseorang daripada hadir hati. Kon peuubat bacut-bacut, ubena peue mantong nyang peulalo pikeran, oh, taseumayang, pinah mandum. Dan hana jihnyan keuraguan bahwa sungguhnya umur kembali kepada segala kepentingannya. Meunyoe ka mandum payah pinah, ka kheueh peue-peue nyang na aju, teumasok atra hal-hal nyang gét nyang teungoh tapike, keunong gusur mandum, keunong pinah mandum. Karena segala kepentingan, baru jeuet keu kepentingan karena ada keinginannya seseorang. Sesuatu yang terasa penting didasari karena na keinginan, baru penting. Berarti meunyoe lagée nyan, fa yu'aqibu nafsah, payah tailanya droe keudroe geutanyoe dengan tacabut daripada demikian keinginan. Ka keinginan payah pinah. Bék le na peue taingin watée keuneuk seumayang. Payah pinah ilée. Mai beudôh muhimmat. Muhimmat nyan tukang peukaru geutanyoe hana hadir hati. Wa qat'i tilkal alaiq, dan memutuskan demikian sangkut paut. Maka bermula tiap-tiap barang yang membimbang ia barang akan seseorang daripada sembahyangnya, maka dianya barang itu lawan agamanya, dan tentera iblis, musuhnya. Maka bermula peutheunnya barang mendatangkan kemelaratan atasnya seseorang daripada mengusirnya. Gét tapinah ilée. Karena meunyoe tapeutheun, le meularat. Fayatakhallasu minhu bi ikhrajihi, maka bebas seseorang daripadanya musuh dengan mengusirnya musuh. Pinah. Seperti barang yang diriwayatkan bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala memakai ia akan khamisah. Khamisah bajée itam peuet sagoe. Mantong bajée itam peuet sagoe. Hana sapai. Hana sapai. Peuet sagoe. Lheueh tasôk, watée tapeugah meunoe, bajée mandum. Hinoe itreun badan, uyueb. Jadi, nyang keuruhong BO tu teuntang sagoe nyoe. Nyan bajée jipakai-pakai lé ureuëng-ureuëng rayeuk awak Arab. Na dua macam jadi, na nyang teubai, na nyang lipéh. Nyang lipéh lagée bulée dindin laju. Keunan nyang isôk i luwa lé raja-raja atau menteri-menteri Arab. Nyan hana sapai nyan. Nyang keuneuk bumbon tatkala watée ijak. Watée peugah meunoe, badan nyang keu'en ujong sapai tu kan. Ipeuruhong bacut nyan. Nyan khamisah. Warna itam. Allati atahu biha Abu Jahmin. Khamisah yang geujok keu Nabi deungon nyan khamisah oleh Abu Jahmin. Ka geujok, ka geucok, ka geusôk. Padum boh ka? Ka geujok, ka geucok, ka geusôk. Alima, wa alaihi alamun, bèk ilmun. Ateueh khamisah na garéh-garéh. Na warna-warni alam. Dan seumayang ianya Nabi deungon nyan khamisah. Ka lheueh seumayang, naza'aha. Geusuet lé Nabi khamisah sesudah seumayangnya. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mé olehmu deungon nyan khamisah." Biasa meunyoe fi'il lazim geumuta'addi deungon huruf jar. Bèk deungon tapeukna akan. Meunyoe idhhabu bihi, mé deungon. Dua ngon bajèe geujak. Berarti bajèe jak cit. Ngon nyan pih geujak. Hana mungken jak bajèe. Idhhabu bihi, mé lé gata akannya bajèe. Ya, ba ta'diyah. Boi. Idhhabu biha ila. Mé olehmu akannya bajèe khamisah kepada Abi Jahmin. Geujak pulang. Ha? Geujak pulang. Ka lheueh geusôk lé Nabi lam seumayang, lheueh seumayang geusôk geujak pulang. Fa innaha alhatni anifan an salati. Karena bajée nyan ipeulalo lôn siat nyoe ban daripada seumayang lôn. Berarti dum Nabi pun ék teupeungaruh deungon bungong-bungong nyang na bak bajée. Pulo itu nyan. Cuma Nabi ék geupuwoe bak thon dan geuthée geusadari, tanyoe hana. Lheueh teukeubi mulai lalo sampai oh saleuem tinggai tiga tu. Oh lam seumayang tu, "Assalamualaikum." Nabi tu mati, tahu mulai nak meukeue lé, hana meukeue. Nyoe bék salah surah. Peue meugeutanyong Nabi, pi lalo. Bék meunan. Bahaya cit nyan. Waktu ni bi Ambijaniyah Abi Jahmin, dan datangkan olehmu keu ulôn dengan am patah hamzah sukun nun kasrah ba takhfif mim deuh nun nan naya kasak ghalid la alama laha. Bajée model bunoe cit, kasar, teubai, hana bungong. Alam nyan bungong, tanda, garéh nyang polos. Ya, geuyue gantoe deungon kasak, teubai, polos. Peue Abi Jahmin nyan ureuëng meukat nyan lah. Ureuëng meukat nyan teuh geujak tuka. Geujok nyang warna itam pun na meugaréh-garéh. Lheueh seumayang geujak tuka nyang polos. Nyang ka saboh. Bajée Nabi karena na tanda-tanda nyang mempengaruh kepada bimbang até, han geupakée lé lam seumayang. Dan memerintah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tajdid, tahdid. Nyang keuh hana muphom. Inoe ha hék tapike. Geugantoe taloe silop. Taloe silop ka putôh. Geugantoe, geuyue gantoe. Roh peuduek rot keue. Kemudian geutilek lé Nabi kepadanya taloe silop baru dalam seumayang Nabi. Karena ada taloe silop itu baru. Maka memerintah ya Nabi bahwa dicabutkan taloe silop baru daripada yang silop dan dikembalikan taloe silop brok. Geuyue pinah, gara-gara terpengaruh Nabi lam seumayang, geukalon, geuyue suet. Pasang ata sot lam ata nyang ka brok. Nyan baréh na lôn, na payah lôn peuingat, wa yuraddu sirakul khuluq, kon khalqi, itu makhluk, itu. Khalqi makhluk, khuluq tuha. Ai, ini ingat lah. Biuk meubalek baréh ka laén makna. Payah na fokus ilée. Bahasa Arab, kon kalimat, kon huruf meutuka, baréh meutuka laén makna. Bar, bir, bur. Bar darat, bir kebaikan, bur gandom. Nyan mantong ingat sikrek. Bar, bir, bur. Khuluq nyoe ata tuha. Meunyoe khalqi makhluk. Khaliq ka Allah. Dan Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam qadit takhadha. Payah that mana. Tacok ittakhadha. Mengambil ia akan sepasang sandal. Maka dipeuajib akannya Nabi oleh cantiknya sandal. Fasajada, geusujud. Watée ka ajib, makna ajib na doa ajib. Hayeu that droe korona, lagak that silap. Kan nyan makna ajib. Menganggap diri kita lebih dengan orang yang lain. Nyoe ék gét silap mantong. Ajib teusang awak laén hana. Hai bloe, ka beuna-beuna teuingat kan? Fasajada, geusujud. Wa qala tawadha'tu li Rabbi azza wa jalla kalla yumkinuni yumaqqituni. Lôn tawadhu keu Po, bunoe ka ujub, geusujud, lam sujud nyan geukheun lôn tawadhu keu Po lôn Azza wa Jal, supaya bék geuceurca ia Po akan lôn. Kemudian keluar ia dengan nyan silop, maka geujok ia Nabi akan silop kepada awai-awai ureuëng geumadé nyang meurumpok ia akan nyan Nabi. Soe nyang mita seudeukah bak Nabi, nyang phon meurumpok, geujok ju silop nyan. Nyan ka lheueh lakée meu'ah, meunan ka geusujud bak Allah. Kemudian memerintah ianya Nabi akan Ali radhiyallahu an bahwa membeli ia Ali bagi Nabi akan sepasang sandal citeten. Citeten. Madiin pun. Sitenten. Na beutôi bari. Ka meukheun lagi. Juludun baqar tudbagh, kulit leumo isamak dengan boh maja gani dan dibikinkan daripadanya akan sandal. Nyan keuh citeten nyan. Sitenten, beutôi? Hai. Sitenten. Kulit leumo teusama. Kan hana teuka ujub lé kan? Kan kulit gét. Kulit, oh, meuceukat leumo teusama kan nyoe leumo maté kan? Kulit leumo maté tasôk silop. Na ujub lom. Lihat bloe nyang lagée nyan di Nabi. Peue nyan tu? Jardawen. Oh, Jardawen, ten, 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 Jardawen lom. Falabisahuma. Jardawen la sya'ra fihima. Hana lé bulée. Ata ladôm na nyang hana iboh bulée, ya kan? Kulit bulée-bulée aju, icok keu silop. Nyoe hana. Kulit leumo maté ka geusamak, ipeugét keu silop. Nyan keuh ya Allah. Nyang hana lé bulée lom. Falabisahuma, maka geupakék lé Nabi akan dianya sandal nyang hana bulée dan kulit leumo teusamak. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tangannya cincin daripada emas sebelum tahrim, gohlom treun ayat untuk peuhareuem pakék méuh keu ureuëng agam. Dan na lah Nabi ateueh mimbar geubeuet khutubah. Faramah, geurhom lé Nabi, geusuet geurhom. Nyoe geurhom aju ka hanjeuet. Hai. Geusuet geurhom. Dan geukheun, dibimbang akan lôn oleh ini. Satu kali pandang kepadanya, dan satu kali pandang kepada kamu. Karena galak geuh mungkin mantong. Geu-eu lé ateueh cin deungon khutubah. Nyan baru geu-eu lé ateueh ureuëng, na geu-eu lé ateueh cin. Nabi sadar kan lagée geutanyoe. Geusuet geurhom, dek socok, socok, so sambot. Hana geupeugah. Nyan geupeugah lagée nyan mantong tanda syughul nyan bisa datang dari pakaian. Dan diriwayatkan bahwa Abu Talhah geuseumayang pada bintih baginya, padanya ada syajar. Haid peue bintih peue keubon? Bintih. Na gamba nyan. Bustan. Hana jadi. Hana. Tanyoe nyang na jeuet teuh bintih dari phon tabeuet sampai keunoe bintih tapi haitun. Bustanon ka nyan. Lam keubon. Seumayang lam keubon, dalamnya ada pohon kayu. Maka dipeuajib akan dianya Aba Talhah oleh Dabsi tarafis syajar. Dabsi, Dubsi. Fawakhid, darbun minal fawakhid, seekor burung, burung hana empue. Fawakhid. Dipeujib akan dianya Aba Talhah oleh seekor burung yang terbang di pokok kayu. Yang mencari ia akan jalan keluar. Ineuk poh laén, ticén dicong bak kayée. Fa atba'ahu basaruhu. Maka dipeuseutôt akan ticém oleh basarnya Abu Talhah sa'atan. Roh geupeurhatikan keu ticém peue nyan, karena mungkin dari that ticém nyan. Ticém peue bunoe? Dab, dub. Mana jadi dab. Darbun minal fawakhid. Satu macam daripada burung pipit. Burung pipit putra dulu Jardawen. Lalu nyan ka geuboh encé-encé meunoe, na meutoh tambot. Dabsi, dubsi. Burung aneuk peue nyoe? Tulo. Tulo nyang ipe pada bak kayée, yang mencari ia akan jalan keluar. Geupeuseutôt akan tulo oleh pandangannya Abu Talhah. Sa'atan siat, kan sabe-sabe pih. Tsumma lam yadri kam shalla. Kemudian tidak mengetahui ia berapa rakaat sudah bersembahyang. Kalau lalu siat hana gitu dua rakaat dia sembahyang. Maka menyebut ia Abu Talhah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma asabah, apa yang telah mengenai ia akannya daripada fitnah. Ka terfitnah ngon aneuk tulo watée seumayang hingga hana meudum lé rakaat. Kemudian berkata ianya Abu Talhah, "Hai Rasulullah, puan, huwa sadaqatun, fadha'hu haitsu syi'ta." Dianya, ho ka, puhan apa? Keubon, ha. Keubon, keubon bak seumayang meunoe. Ka lôn jok keu seudeukah. Neujok ho galak droeneuh. Nyan duek geukorbankan. Gara-gara lalu ngon ticém bak seumayang hana meudum rakaat, saboh keubon geuseudeukah melalui Rasulullah untuk fadha'hu haitsu syi'ta. Neujok ho nyang galak. Dari seorang laki yang lain, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kon pane Nabi roh Abu Talhah ada. Salah kan sallallahu alaihi wasallam. Kadang biasa punya annahu sallallahu alaihi wasallam. Abu Talhah, nyoe ureuëng laén riwayat. Ureuëng laén riwayat, Abu Talhah lom geuseumayang dalam keubon miliknya. Padahai kurma nyang keu masalah ticém lé, mutawwiqah bisamariha, penuh dengan buahnya. Bak kurma, meunyoe penuh buah, peue basa laén? Lebat. Ha, lebat. Kut lebat boh. Fanadhara ilaiha fa'ajabathu. Geutilik lé Abu Talhah kepadanya boh kurma yang lebat, mengheran ia akannya, dan tidak lagi mengetahui berapa rakaat dia bersembahyang. Maka menceritakan demikian kejadian bagi Utsman radhiyallahu an. Ya, bunoe bak Nabi, ticém. Nyoe boh kurma, Bang Usman dicerita, wa qala huwa sadaqatun, dan berkata Abu Talhah, dianya kebun sedekah. Faj'alhu fi sabilillah, maka neupeujeuet lé droeneuh keubun lôn pada jalan Allah Azza wa Jalla. Maka geupeubloe akannya keubun lé Utsman dengan 50 ripèe. Mahai. Dan dum-dum geuseudeukah kembali lom kepada masalah fa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha. Tapeuikot kejahatan dengan kebaikan yang dapat menghapuskan kejahatan. Nyan duek bandingan jih. Nyang kana bandingan lom, kan? Bèk 1000 keu awak bak galon minyeuk, kan? Ha, imbang. Nyoe kan brè bak takalon kesalahan. Seumayang kan teutap sah. Han 1000 rakaat kan tamah. Peue masalah? Ragu lom tamah lom, untuk 10 rakaat seumayang lom. Tapi saboh keubon. Nyan duek kesalahan jih keubon. Nyan hasanata tamhuha. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Bèk seudeukah 5000. Nyoe kana bahan lom itu perbandingan barokon, tapi ureueng inong nyan, ureueng agam seutuboh ngon ureueng inong meuhé nyan bèk tapeugah nyan lé. Idéh kan 1 dinar. Meunyoe mantong phon meudarah sa dua lhèe, 1 dinar, 1 dinar 4,8 gram. Dikali dah padum meuhina. 4 gram. 5 gram laju kira nak bulat. Padum inoe 1 gram? Tiga tengah. Padum nah? 6 juta. Ya, baca tahu. Tapi mantong meuhai keubon. Nyoe keubon nyoe kan na kurma di dalam. Kan keubon lagèe tanyoe, asai ka na tanoh, ka keubon laju tanyoe. Barô tajok mantong. Ha, ureueng tanyong pane woe keubon. Padahai naleueng barô na. Nyoe bak kurma di dalam. Geuseudeukah laju gara-gara laloe bak seumayang. Seumayang sah kan? Hai han 1000 rakaat tamah. Peue masalah tu? Nyan duek kesalahan, nyan ban imbalan untuk geutôb kesalahan. 50 ribèe. Péng watèe geuitlak sang dinar. 50 ribèe dinar. Fakanu yaf'aluna dzalika qat'an limaddatil fikri, maka adalah mereka itu para sahabat memperbuat demikian karena memutuskan bagi maddah resep-resep pikiran dan tebusan bagi barang yang terjadi daripada kekurangan sembahyang. Nyan duek tebusan. Wa hadza huwa da' al-qati' al-qami' limaddatil illah. Dan ini, dianya ini itulah penyakit ubat. Tapi untuk dua, da'in dawa, da'in penyakit, dawa ubat yang dapat memutuskan. Qami' sebenarnya seukok kan. Poh ngon palée rayeuk. Seukok bahasa Aceh. Bagi segala resep penyakit. Dan tidak terkaya selainnya. Nyang ngon peue laén hana peue tapeuubat. Di dalam inoe geutafsir makna qami' al-kasir, memecahkan. Nyang proh, nyang dapat proh penyakit adalah lagée nyan. Tebusan nyang paling rayeuk. Fa amma ma dzakarnahu, maka adapun bermula barang yang telah kami sebut akannya barang daripada secara lembut dengan taskin, tapeuseungab, warad, tatulak mantong mubacut kepada paham pikiran. Taskin warraddi. Adapun barang yang telah kami sebut akannya barang daripada talattuf. Nyan saat nyoe resep nyang paling tinggi kan lagée nyan keubon geuseudeukah untuk poh pikiran nyang meusimpreue bunoe. Cuma cara nyang peugah di likot ya gohlom trok bak masalah jok-jok keubon kan na cara nyang laén, nyan untuk cara nyang paling rendah. Fadzalika yanfa'u fi syahwat ad-dha'ifah. Demikian nyang kamoe peugah nyang ringan nyan bermanfaat pada keinginan yang lemah dan cita-cita yang tidak membimbangkan kecuali binéh-binéh até. Nyang hana itamong bak teungoh até lom, bak binéh até baru ipeukaru. Nyan jeuet dengan cara yang lembut. Adapun syahwat yang kuat yang telah murhiqah, yang telah digasak terhadap até, makna murhiqah, mus'irah, yang dipeupayah pada tapeuubat, meunyoe penyakit kronis ikheun, maka tidak manfaat padanya oleh taskin, nyan hase tapeutengam. Bal la tazalu tujazibuha wa tujazibuka, tetapi senantiasa gata tatarik akannya syahwat dan jih ditarik akan gata. Kemudian mengalah ia akan gata. Meutran-tran. Lagée ureuëng tarik tambang. Tarik keunoe ka, tarik keudeh ka, seuleubuk bom reubah. Kata lu, "Wa yanqadi jami'u salatika fi syu'lil mujazabah." Dan selesailah seluruh seumayang gata dalam kebimbangan tarik keunoe, tarik keudeh. Dan contohnya, seseorang di bawah pokok kayu yang menghendaki ia bahwa menjernihkan baginya akan pikirannya. Kena peue reukon lagée nyan roh? Nazhah? Nazhah bahasa Arab. Bagah-bagah hai ju. Ha? Kon, kon, kon. Kheun laju sapo-sapo roh beuroi. Kon na lom. Nyang ka toe bacut na lom. Refreshing. Alah. Dah, hei. Nyoe laén di apa nyoe, refreshing diyue bak ka. Geuneuk peugleh pikeran, kan nyoe refreshing. Oh, geuéh diyue bak kayée nyan adalah suara tulo dipeuwéh-wéh atasnya ka kaco ngon su miri. Na miri icong bak kayée. Geuneuk jak peugleh utak geuh siat ka kaco su miri. Falam yazal yutiruha bi khasbatin fi yadi. Maka senantiasa mengusir ia akannya tulo dengan kayu pada tangannya. Dan kembalilah ia kepada pikirannya. Geuparoh ka ipo laén, geupike di ata nyang geuneuk peubulat pikeran keu sesuatu bunoe, maka kembalilah tulo. Maka kembali ia kepada usir tulo. Nyan tamfir bék tangkir, bah. Dengan kayée, kayée na bak jaroe puréh, puréh. Wét-wét, ipo lé laén. Faqila lahu. Maka orang berkata baginya, ka trok apa bin laén, "Inna hadza," oh, ya. Sairus sawani, ya. "Inna hadza sairus sawani." Ini, bahwa sungguh ini perjalanan sawani. Sawani nyan hinoe geuba na meupadub boh makna, bék tabaca mandum. Tacok nyang maksud mantong na tom neukalon boh pée ngon peué ie. Roh jih kan na daerah Cot Meurak lé. Jadi, rayeuk keudeh lagée ruda, kemudian na lagée tima ngon teuma ie, ata nyan jiputa bak lueng. Meuputa bak lueng, nyan tima bunoe trok bak ie, ipeué ie. Ha, ata nyan puta ju trok keunoe ju na teumpat tampung, na cara, ata kala lueng. Cara geupeué ie, dari lueng rayeuk keu lueng ubeuet, jameun lagée nyan. Cingkir. Kincir. Alah. Dah, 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 dah. Kincir. Ha. Foto jih lagèe nyan kira-kira. Nyan buet lagèe buet kincir. Jadi puta basa kan. Enteuk rhot basa lom. Nyan buet-buet sabe, maksud jih keuneuk peugah. Paroh lé trok ilèe lom, paroh lé trok ilèe lom lagèe kincir bunoe. Meuputa. Enteuk u ateueh, enteuk ka trok u yup lom. Ya. Inna hadza sairus sawani, nyoe model buet gata uroe nyoe lagèe buet kincir air. Wala yanqati', dah hana piôh-piôh. Fa in aradtal khalas, faqta'is syajara. Meunyoe gata keuneuk bebas, bèk ipeukaru lé tulo, koh bak kayèe. Gisa teuh bak that, maka lagèe nyan lah bak kayèe keinginan. Apabila bercabang dan bercabanglah saban, tasya'abat wa tafarra'at, meucabeueng-cabeueng cabeuengnya, injazabat ilaihal afkar. Tertarik kepadanya oleh segala pikiran, akan sebagai tertarik tulo kepada bak kayèe dan tertarik lalat kepada ilmu dan bimbang berkepanjangan pada dafa'nya. Hana piôh-piôh. Jadi lalat bèk jak bak ilmu, cok ilmu boh. Ada kala tanom. Bak kayèe bunoe bèk gisa tulo, koh, selesai masalah. Fa inna dzubab kullama dzaba aba, karena model lalat tiap diusir tetap kembali. Taparuh-paruh na gisa lom. Maka leumah pikiran ureueng, karena ureueng le that hana buet, nyang gèt cit lagèe nyan, bèk na buet mandum, nak na pikiran barô, dipeugèt lah lem lalat. Karena paroh han berhasil. Zaba, aba, maka oh buliet zubabun. Mana dasarnya? Zaba, usir-usir kembali lagi. Peugèt lah lem, hana usir, hana teupeu, meukeumah keudroe na. Hingga mati. Pat piôh. Takheun beutajam na trok banyak. Dan karena, kalau surah nyoe, karenanya zaba aba dinamakan akan zubaban. Demikianlah khawatir. Dan ini segala syahwat banyak. Dan sedikit sekali sunyi seorang hamba daripadanya syahwat. Na ureueng nyang na, ureueng bangai. Mandum na ka geuboh kiban hana teuma. Dan dihimpun akan heuet nyang le nyan oleh satu asal, yaitu cinta kepada dunia. Maka geukheun lam hadis, "Hubbud dunya ra'su kulli khati-," nyan pokok jih. Dan beralah. Payah that. Ata kaji kiban peugah tu. Aduh, peugah tu. Wa dzalika ra'su kulli khati'ah, hana surah lé nyang ka lheueh that nyoe. Wa asas kulli nuksanin, nyan nyang hana that nyoe. Pondasi tiap-tiap kekurangan. Ubena kekurangan geutanyoe manusia sumber jih daripada cinta kepada dunia. Peureulèe kelebihan, tinggai cinta kepada dunia. Oh, golom thé, mamba kulli fasad, tempat terbit tiap-tiap kerusakan. Ya. Padum boh ka? Ra'su kulli khati'ah, asas kulli nuksan, mamba kulli fasad. Iteubiet mandum bak hubbud dunya. Dan siapa yang kamu palet-palet batinnya di atas cinta dunia, sehingga condong ia kepada sesuatu daripadanya dunia, hana cok keu beukal daripada dunia dan hana cok keu pertolongan dengannya dunia atau akhirat. Itanyoe kan, dunia geuyue cok. Tapi salah surah dum. Bahkan ayat Quran geupakè. "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirata wa la tansa nasibaka minad dunya." Nyan ayat Quran. Tuntut akhirat. Bék tuwoe donya. Surah nyang salah, akhirat. Dunia tatuntut, akhirat pih beuna. Ha, nyang ka meubalek, ha. Dunia tatuntut, akhirat pih bré keu akhirat. Yang maksud dalam ayat tersebut sesuai dengan ad-dunya mazra'atul akhirah, nyan makna wala tansa nasibaka minad dunya. Bék tuwoe jatah gata daripada dunia, artinya dunia mazra'atul akhirah. Kan cok hak beurayeuk. Sehingga meubalek bunoe. Dunia tatuntut, akhirat pih beuna. Sang bré. Kon. Ya, nyoe ureuëng nyang ka lagée nyoe ka meubalek. Ureuëng ka meupalet-palet baten ngon cinta keupada dunia, hana lé geucok dunia untuk keupeuntengan akhirat. Dunia meululu ju, ya, tamah meululu. Sudah meululu tamah inan. Meunyoe donya meululu kon untuk bekal akhirat, ka meubalek. La liyatazawwad, condrong kepada dunia, hana lé geucok dunia untuk bekal akhirat. Nah, hana geucok dunia untuk pertolongan dengan dunia atau akhirat. Maka bék sagai loba pada bahwa bersih baginya oleh lazat munajat dalam seumayang. Hana peue taloba meunyoe geutanyoe ka lagée nyan. Donya ka dipalet baten geutanyoe. Ka iglét baten deungon donya. Kon lé donya mazra'atul akhirah. Nyan han meurumpok lazat munajat dalam seumayang. Karena seseorang yang merasa senang dengan dunia tidak akan senang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tidak akan senang dengan munajatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hammuhur rajul ma'a qurrati aini, cita-citanya seseorang kepada seseorang yang lain beserta tetap matanya seseorang. Nyan salah tulisan, ya. Wa himmatu, ya. Nah, hilong ha itu. Wa himmatu rajul ma'a qurrati aini, cita-cita seseorang serta tetap matanya. Meunyoe geutanyoe ka tetap mata, tenang jiwa, senang hati ngon dunia, nyan keuh cita-cita keu dunia. Meunyoe ureuëng lagée model Nabi, tetap mata dengan seumayang, himmah gobnyan kepada seumayang. Na teuingat hadis, "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Nabi geuboh lé Allah keuseunangan gobnyan dalam seumayang. Geutanyoe kon keususahan. Nyoe kan? Seumayang sabe lam karat, hingga jeuet keu saboh keususahan. Ka keuneuk beurangkat, kalau maté, oh, hase payah seumayang lé. Seumayanglah lam keuadaan meukarat. Nyan geutanyoe. Kon qurrata aini, di Nabi jeuet keu satu hal yang menyenangkan dalam seumayang. Geutanyoe susah karena meukarat. Marat, sakai, sakai, keuneuk jak. Hana watée nyang seunggang. Ya. Nyang keujeuet, geuyue cok watée seumayang nyang gét di awai, awai watée. Ban jitamong watée, ka siap deungon wudu, pakaian, seumayang. Teunang. Meunyoe ka akhé watée, meukarat ngon akhé watée, meukarat keuneuk jak u blang, meukarat ka itôh ujeuen, padé lam uroe. Serba meukarat, peugah lé, le that. Meukarat. Oh, ka gadeh. Ka gadeh. Wa himmatur rajul ma'a qurrati aini. Nyan lagée merupakan pepatah. Himmah seseorang serta ketetapan matanya seseorang. Tergantung pat nyang seunang geutanyoe. Keunan cita-cita geutanyoe. Seunang ngon dunia, cita-cita keu dunia. Seunang ngon seumayang lagée model Nabi, maka cita-cita Nabi kepada seumayang. Hana itamong peue laén. Fa in kanat, nyoe ho tafsil laju. Maka jika adalah ketetapan mata seseorang dalam dunia, terpaling secara pasti kepadanya dunia oleh himmahnya. Dan tetapi beserta ini, geutanyoe han item 100% keu seumayang. Fala yanbaghi ayatrakal mujahadah. Maka tidak pantas bahwa meninggalkan mujahadah, berjuang payah untuk lawan, tafokuskan cita-citanya kepada seumayang walaupun geutanyoe meulaloe ngon dunia. Wa raddil qalbi ila shalah, takembalikan até geutanyoe kepada seumayang. Taqlilul asbab, tapeuniet penyebab-penyebab nyang ka lheueh geupeugah di likot nyang mengakibatkan geutanyoe syaghilah, bimbang. Maka ini dianya ini itulah obat yang pahit, dan karena pahitnya diluat akannya oleh tabiat. Ubat phé nyan nyang mangat kan peuseutôt heuet, nyang talawan heuet phé, nyang namanya ubat cit phé. Dan kekallah penyakit hal keadaan melemahkan, dan jadilah penyakit itu kronis, sehingga bahwa sungguh ureuëng rayeuk sekalipun berjuang mereka itu, bahwa bersembahyang mereka itu dua rakaat tidak diingat oleh diri mereka itu dalam dua rakaat dengan urusan dunia. Maka lemah mereka itu daripada demikian. Baik lagi tanyoe, nyoe pih bahaya cit, kan? Hai, bahaya cit, ya. Ureuëng rayeuk-rayeuk ka usahakan seumayang dua rakaat, bék na tinggai sapeue. Ha, si cit. Geutanyoe tacok keusimpulan laju, geutanyoe wolom. Maka apabila hana jalan teumeu'a padanya, bék tinggai sapeue dalam seumayang bagi miseul geutanyoe, mudah-mudahan seulamat bagi geutanyoe daripada seumayang oleh siteungoh mantong. Bunoe geuusahakan lé ureuëng jih dua rakaat seumayang beubeureh mandum. Hai tem, geutanyoe, hai teungoh. Hai teungoh, seupeurlhée daripada wiswas. Nah, supaya adalah geutanyoe siteungoh daripada barang man yang mencampur amalan saleh dan lain buruk. Seumayang dua rakaat, na saboh rakaat nyang beureh, saboh rakaat hana ka jeuet. Adakala seupeurlhée pih jeuet cit ketimbang hana. Dan kesimpulan ka bleuet. Maka cita-cita dunia dan cita-cita akhirat dalam saboh até umpama ie yang dituangkan dalam beulangong yang dipenuhkan dengan peue, cuka. Cuka. Ka awai na cuka, tacok ie taplé teuk, maka dengan kadar barang yang masuk dalam beulangong daripada ie, keluar daripada yang beulangong daripada cuka. Hai tem meusapat. Dunia dan akhirat hai tem meusapat. Lagée ie ngon cuka. Cuka peunoh beulangong, taplé ie. Nyan untuk diduek ie nan payah diteubiet cuka, beumeusapat hai tem. Meunan kheueh dunia dan akhirat. Dan tidak berkumpul kedua-duanya. Bayan nyoe ka habéh. Wallahu a'lam.